Moni ndine Jackie. Lero tukupita kukaenda dziko la South Korea. Dziko lomwe ma tourist amakonda kupita kukaona ko ma botanic gardens awo kongola kwambiri. Kuliso Museum of Modern Art. Mu 2014 anali ndi president wachikazi dzina lake Park Geun-hye. Nkhani yathu ya lero si yapamtunda ndi yapanyanja. Ine madzi amandiopsa sinzi osambira. Ndi tiyeni nazoni. Tatengani chakumwa khalani pansi ticheze. Pa skulu ina yotchedwa Dunwood High School imene ili kumzinda otchedwa so Dunwood, ana a skulu imene koko anali ndi trip yokakwera ferry, tingati ferry yeti yapanyanja, boti bwato lapanyanja kupita kuchoka ku Incheon kupita ku Juju. Nde anasankha kuti akwera boti iyi dzina lake Sewol, imatchedwa MV Sewol. MV Sewol inalionera kuti anayigula mu 2012 kuchoka ku Japan, kunena kuti izitenga anthu, izitenganso katundu kumapita nayo ku Jeju nkubwerera, kuchoka ku Incheon kupita ku Jeju nkumabwerera. Pa Sabata imayenda maulendo atatu. Atayigula kumene sinali mu condition yabwinoyi, inalionera kuti inali yokutha chifukwa inali boti yonera kuti inali ya zaka 20, ferry ya zaka 20. Ndi atayigula koyambako inali yotchedwa airline imene inkaenda ku Japan. Anayigula pa mtengo wa $11 million. Atayigula anayikonza, anatenga nthawi kuyikonza kuti ikhale modern, anaonjezera madeki ena awiri, komanso basi kuyikonza unena kuti izithaso kunyamula katundu ambiri. Ndi atamaliza kuyikonza ananena kuti capacity yake matani izikhoza kunyamula 6000 tons, ikhoza kunyamula anthu kaya madi 3000 choncho. Nde after kuyikonza anayipititsa ku inspection. A inspection ataona ananena kuti no, anakhwacha zonsezo kunena kuti singanyamule 6000 tons. Anachepesa matani anja kunena kuti mwachulusa matani kwene unyamula matani ochepa. Atayikonza choncho shipi chanayamba kumayenda, inali ndi captain wake amene amayenda nayo nthawi zonse. Captain yo anayesera kunena kuti shipi si kumakhala stable, ikumagwedera koma ifa chonena kuti amanena zimenezo, ananena zimenezo fata anapereka report imenelo, anawuzidwa kuti asazanenenso, akazanenanso azamuchosa ntchito kapena azammanga. Ndi pa tsikulo anthu ndi ana a skulu anakwera boti chifericha, makatundu magalimoto anakweranso fericha. Koma kusiyana kwake nkonena kuti ananyamula katundu ambiri. Capacity yawo amenera kunyamula 900 tons, koma ananyamula 2100 tons wa katundu. Nkunyamula magalimoto 138, nkunyamula anthu okwanira 476, 325 anali ana a skulu aku Dunwood acha. Komanso katundu amene ananyamula magalimoto amene ananyamulawo, magalimoto aja amagwedera sana akhazikepo bwinobwino. Nde ballast imene ikuoneka apapayi amachichira kuti ballast, amapeza kuti mmene momwe amayikamo madzi, matani ambiri amadzi, onena kuti shipi ija kapena nditi feriyo izikhala stable, ikamagwedera izithabe kukhala stable, isagwere mbali iyi kapena mbali inayi. Pamayenera kukhala madzi ake amachita onena kuti mu ballast muzikhala madzi ambiri mwakuti, matani mwakuti. Anthuwa anapezeka kuti anayikamo madzi ochepa mu ballast uja, chifukwa chonena anayika katundu opyoza muyezo. Akuti kuti apezeke kuti ichite balance, anachosa madzi mu ballast muja, chikatundu nkuyika chikatundu chambirimbiri, kuti apo titachosa madzi mu ballast yonena kuti ikuyenera kuyisunga shipi ija, ferry ija kuti ikhale stable, itenga malo akatundu amene wayikidwa owonjeza myezo. Nde tsiku lomwe imayenera kunyamuka pa 16 April 2014 kunapezeka kuti captain samagwira ntchito siku pina, anayika captain wa nyuwani zibambo uyuyu Lee Jong-ok. Captain wa nyuwaniyo anali ndi 40 years experience, anali ndi zaka 69. Iyeyo analota anawuyendapo ulendo umenewo. Kunalengezedwa kunena kuti nyengo sinali bwino chifukwa chonena kuti kunali nkhungu yonena kuti inaphimba kwambiri siku maonekera. Nde ananena kuti shipi ile yonse ka ferry ile yonse isayende, nde onse anakhala pa harbor paja kufikira madzulo ake 8 koloko, 8:30 atalengeza kuti nkhungu ija yachoka, kuli clear. Koma mashipi ndi maferi ena onse amene anali pamenepo anapanga decide kuti tingodikira tinyamuke kukacha mamawa. Komano iyi MV Sewol captain wake wa nyuwani ananena kuti ine nditani ndiyendesa, ndili ndi experience, tiyeni. Ananyamuka ndi anaja ndi anthu ena mwana akweraja kumapita. Atanyamuka choncho chifukwa chonoti zinthu sanadzimangirire bwinobwino, katundu sanayende bwinobwino, ana akhalakhala basi anthu iyi trip ngati za bwinobwino akuyenda
anapezeka kuti china chomwe anapeza nchonena kuti anthu amene anali crew ya anthu 13 crew ichi anali anthu onena kuti analibe experience komanso training panalibe, anakhala anthu onena kuti basi alemba ntchito chilichonse zamadulira zokhazokha kufuna kuseva ndalama. Ndi anyamuka ali mushipi mucha anapezeka kuti imathamanga 40 knots ndi amayenera kukhota pang'ono, anawuza kuti akhote 5 degrees. Okhota uja sanamve bwino, anapezeka kuti anakhota 15 degrees. Ndi anakhala ngati kuti wachikankha waikhotesa msanga shipi yonena kuti imathamanga kwambiri ndi inatembenuka ndi mphamvu msanga kupita ku right. Nkupeza kuti wina nkuzana kuti waikhotesa udyo, khotesa mbali inayo sanamuuze bwinobwino kuti right or left. Anapezeka kuti so steering just waitembenuziraso mbali yomweso ikugwerayo. Nkupeza kuti apirano ndi mphamvu kwambiri. Anthu aja othamanga kuyesera kuti aitembenuzire mbali inayi ku left, inakanika kubwerera. Chifukwa chonena kuti zimagalimoto zonse zija anadzinyamula kaya zina zimatraki zosamangirira zija zonse itakhala ngati yabendekekera mbali imodzi, zonse zinagweraso mbali imodzi ndi zinayikankhirano chiferija mbali imeneyoyo kwambiri ku right kucha. Plus madzi mbalast anali ochepa, madzi onena kuti amayipangisa kuti ikhale ndi weight yabwino, ikhale stable pa nyanja paja anayika mochepa chifukwa chofuna kuseva chani, kuseva kaya tinganena kuti weight. Ndi inapeza kuti shipicha inakanika basi kuyesera kuti achitembenuzire kumbuyo kuchinakanika. Ndi mene inakhoteramo nkukhala ngati yapendekeka mbali imodzi, anthu anamva chiphokoso chake, anthu ena nkuyamba kuthamanga kuti abwere. Kapteni nthawi imene zonse zimachitika, akapteni aja anali ali kulumu kwawo ndi akapteni anatuluka ndi anthu ena onse ogwira ntchito mu shipimo kubwera kuti chikuchitika nchani. Anthu anapeza kuti shipi ija ikukhala ngati imira, nkwamba makambirana kuti apange bwanji kuyesera kuchitembenuzira uku chiwiru chija. Shipi ija it was too late, inali itabendekeka kwambiri sikanathanso kubwerera, plus weight yonse yapita mbaliyo. Ndi mmene inagwera mbali imodzimo, chitseko cholowera kumene kumasungidwa kago akatundu chinayi chotseguka, madzi anayamba kulowera mmene momwe. Ndi ana anali m'malumu nawonso anamva chiphokoso chija, anacha nkututumuka kuti ndi chani. Akapteni nthawi yomweyo kumuuza wina kuti auze anawo asatani asatuluke akhale pamene alipo. Olengeza uja nkuyamba kulengeza kuwauza anaja kuti nonsenu aliyense akhale pamene alipo, mukasuntha zili dangerous kwambiri muvulala, aliyense akhale pamene alipo. Ndi pali clip ya anawo wina amajambula ana enawo, wina nkumanena kuti izi paja ndizija timaona m'mafilimu zija anthu kumakuwuzani kuti musasunthe khalani pompo, amene akukuwuzani wakuthawa inuyo nkupeza kuti mwavulala. Clip yake ndiyo anayankhula zimenezo. Kupezeka kuti anthu kumaona kuti shipi itu igwatwi, anaja akudabwa kuti mkulowa madzi koma akuwuzidwa kuti musatani musatuluke. Kenako kapteni uchale hata auzeni anawo talengezani kuti avale ma life jacket kuyesera kuti ayankhule pa intercom. Peza kuti intercom chija chinayamba kuwonongeka sichimathekanso, ali sichikutheka. Ndanango auza kuti ingofuulani muziauza kwamba kwauza nacho kuti valani ma life jacket koma mukhale pamene mulipo, aliyense asatuluke kaya muli mulumu, aliyense akhale pamene alipo. Kumangopitirizabe kuti musasiye kuwauza, aliyense akhale pamene alipo. Ana aja nkumakhala pamene alipo, alina kasa kuti uzaoneyo ana amaphunzira kuti azimvera, nkumamvera kumanena kuti akuti tikhale pamene tilipo. Kupezeka kuti mwana wina zinamudabwitsa kuti chikuchitika nchani. Ndiye mwanayo anatenga foni yake ndi kuimba foni ku fire station. Kunoti tili mu shipi koma mukulowa madzi, ikuoneka ngati kuti tikumira koma akutiuza kuti tisasunthe tikhale pamene tilipo. Pamene afaya aja anafunsa kuti shipi yake chani, iye uja nkunena kuti tili mu MV Sewol. Afaya aja ndikuimbira ku Coast Guard kuti tamva uthenga ukuchokera kwa mwana ali mu shipi. A Coast Guard nkuimba foni kuimba foni ku shipi kuja kufunsa kuti chikuchitika ndi chani. Iwo aja nkuyankha kuti mukulowa di madzi koma usanena kuti zinthu zayichita kuyipa chotani. Nda Coast Guard anati tingotumiza kaboti kakafufuze kuti chikuchitika ndi chani. Nkutumiza boti kuti ipite kumene kuja akafufuze. Ana aja akuwuzidwabe kuti musatani musatuluke, madzi akukwera. Anapezeka kuti akapteni ndi crew yawo yonse kuthawa, kukwera maboti kuthawa kwasiya anaja ndi anthu ena 5 oti anangokwera boti yo ma tourist kuthawa kwasiya momwemo. Tsono ana ena anazatopa nazo kuti amwene madzi akukwera. Ana ena ali aya akuti tisachoke. Ana ena ndikupeza kuti anatuluka ndikuyamba kumakwera pamwamba pa ferry paja nkumadumphira m'madzi kuti kuona kuti kuli bwino tidumphire m'madzi chifukwa choti shipi kutani ikumira. Ana ena nkumadumpha. Mene imazafika ujeni kaferi kaja kupeza kuti shipi tu ikumira iyi. Pali kumadusaso inaso chakufupi. Anaonaso kuti
pakumira anthu shipi apo nkutembenuka kuti tiye tipite pompo khangati anthu akutana akumira shipi ina ichaso nkutumiza uthenga kuti pakumira shipi. A Coast Guard zinatengera nthawi kuti apange act kunena kuti amayenera kutumiza madivers manjani, koma aliyense amangoneka ngati apanga za chidodo. Anapezeka kuti uthenga unapita nthawi yomweyo kwa president kunena kuti kukhangati kuti chani kwagwa zovuta pa nyanja ana akutani akumira. A president anali mulumu mwawo, anali busy, ananena kuti mundiuze nthawi ina ndili busy. Anthu kuyesesa a president kutumiza ma email tani meeting mutiuze kuti titani, a president anali busy. Anapezeka kuti anthu ena kupeza kuti maiko ena ngati America amva kunena kuti kukumira shipi nkumati tikhoza kutumiza nsanga ma divers ma marines apita akathandize. Boma la Korea aliyayi tisathamangire kuita kubweresa maiko ena kuti tioneke ngati patokhala lephera. Mkungu achita hold anthu achati musabwere. Shipi ikumira anali nkati. Maripoti anayamba kutuluka kuti shipi ikumira, nde boma pofuna kusaoneka lolakwa anathamangira kutulusa inawso information ali yes shipi imamira koma anawso apulumuka. Basi paliponse kutulusa mbucheni kutuluka news kunena kuti shipi imamira koma anawso atani anawso apulumuka. Koma ena amayiona chipicha inde padai patali koma ena amamva, nde anthu ena asodzi anangutenga maboti awo kuyamba kupita konko kuti tikaone kuti chikuchitika njani. Asodzi kupeza kuti ayi ndithu ana akumira. Asodzi ndi amene amapulumutsana, ndi anthu nde uthenga nokuyamba kupita kuti akunama ana akumira kuno. Kuyamba nokubwera anthu onse nthawi yonseyo Coast Guard sanafika. Kenako panabwera helicopter imodzi yonena kuti sangathezo kuwapulumutsaso chifukwa mmene imalowera pansi, mmene inavindikirikira cheni ferija inali yonena kuti anthu ali nkati aphimbika ndi chapamwamba. Amene amapulumuka ndokhawo amene anapeza kuti atuluka nthawi yomwe amauzidwa kuti asatuluke ija. Ana ena sanamvere anatuluka ndikutani ndikudumpha anatuluka nkudumpha. Chakumadzulo nusopano fa umene unali mammawa shipicha ikulowabe pang'ono uthenga uja utafika ano pamene a president anatani. A president ananena kuti ho tenti kaonekereni. A president ndi nkupita ukaoneka kumeneko kumati ndeti tani anthu kumati ndeti tani basi no ma rescue team kubwera komano inali nthawi yonena kuti palibe china chilichonse chomwe wina angapange chifukwa diver wina anayesera kulowa ndi mmene inalirimo munthu yanatani anavulala anamwalira. Apo ndi pamene a president amafunsa kunena kuti nanga zonsezi zikuchita kuvuta choncho bwanji mesa anawavala ma life jacket. Nkhani yake inali yongoyipa basi nayipa mpaka na shipi inalowa pansi. Italowa pansi anthu amene anapulumuka onse anali 172. 3/4 ya ana asukulu aja anamwalira mmenemo. Nde kunali mpungwepungwe, anthu analira, anthu anavuta kunena kuti ana athu aferanji. Pamene anthu mukanatha kuwapulumutsa nthawi inalipo. Rescue inachita kufika tsiku linalo mpaka tsiku linalo mmene amatsegula chitseko towe anthu mukhoza kubwera zathandiza. Anthu onena kuti ana amwaliramo kalekale. Inali ngozi yoopsa kwa basi. Nde zimene zinamba kuchitika aliyense amati akati afunse kuti kodi president sanapereke chilolezo chonena kuti anthu athamange apange act bwanji. Aliyense akayankhula zoterozo amapezeka kuti akumangidwa, samaloledwa kuti ayankhule. Anthu amatsekedwa pakamwa. Koma sipanatenge nthawi kapteni uja ndi gulu lake lonse linazengedwa mlandu nthawi yomweyo chifukwa dziko linakwiya. Anazengedwa milandu. Kapteni anampanga sentence to 32 years in prison ndi anthu ena awiri 32 years. Anthuso enanso ogwira ntchito kuti sanalimo mu shipi koma anthu oti amayenera kuyang'anira kuti shipi ili bwinobwino palibe vuto anamangidwa nawo. Koma anthu ndi anakwiyana kwambiri kunena kuti 32 years kuti chani ana athu afera chani. Ndi anatenganso kubwerera nawonso ku court nkuwazenganso mlandu nkuwaonjezera sentence ija kukhala captain anakhala ndi life in prison. Anampitisa kuti anthu awapha ndiwe koma siyo weka. Anamusakasaka khumucha wina wake amene ntchito yake inali yoyang'anira za shipizo za ferizo koma amangopanga za madulira. Olo ma certificate onena kuti yachita pass test chani amakhala fake, wangolipira kandalama kakang'ono chifukwa chonena kuti afuna onena kuti idziyenda idzipanga ndalama. Anamusakasaka sankampeza, anampeza siku ina munda atazipa. Nde ngozi ina ayipa. Nde anthu amanena kuti ifeyo anthu ena amalimbana ndi president kuti president anali kutiko nthawi yomwe ngozi imachitika. Nde anthu amabisa anthu ena anamangidwa anatani.
kenako dziko linavuta kwambiri nkuzapeze kuti kunali journalist wina wange anapeza kuti analemba kuti nthawi yomwe ngozi imachitika mmene president amayitanidwa kunena kuti apite akapereke ma direction kuti anthu apange bwanji, president analali mapemphero ndi munthu wina wache amapemphera naye, anali religious wina wake, mzimayi wina wake amamuti Choi, ndi atanena zimene anamangidwa. Koma anthu sanayitaye nkhanichi, anayamba kuifufuza kwambiri kuti kodi mukuti president anali kuti, chifukwa panatenga pafupifupi 7 hours kuti president akhale available kuti angayankhulike. Anthu ndi anapeza kuti zinayizoona president anali busy ndi mzimayi opempherayo, anali mmapemphero. Koma atamaliza mapemphero anapita kukametesa kayesisi asanayambe nkuchita address komwe kunena kuti kukuchitika ngozi ya mtundu wanji ndipo tingapange chani. Anapezeka kuti chifukwa cha nkhani imeneyoyo anampanga impeach president, anachosedwa ntchito mu 2017 chifukwa cha chiyambi cha nkhani imeneyo. President pake anathera pamenepo. Kenako nayenso opempherayo anthu sanamusiye, anayamba kulimbana naye, anapezeka kuti anampeza ndi milandu yanji, nayenso anampanga sentence to 20 years in prison. Komanso anapeza blacklist yomwe president anapangisa. President pake anayika blacklist yonena kuti aliyense amene aziyankhula china chilichonse against president kapena zokamba zokhuza ngozi imeneyoyo azimpanga blacklist, kunena kuti sazipitisidwa patali, aziponderezedwa basi. Anapeza kuti onse amene anali involved kuchita compile mayina opanga blacklist nawonso anamangidwa patabwera president wa nyuwani. Nde imeneyo ndi nkhani ya MV Sewol ndi mmene anatayira miyoyo yawo. Nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, sizimayenera kutero. Mukhale ni madzulo opambana.